Horas madihita saluhutna dihamu manami nanami ta para di maroha do pikirata ta mulai matutu parminggota di bagasan sadarion ta puji matuhata sian buku ede nomor 15 ayat sada rodi tolu. Hite-hite gor ni debata ama, dot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gor ni to di perbadia na tumapalangit do tanoon. Amin. Songonod di do Tuhan Yesus, yang gopoda na diau, dang au na punasa, poda ni na marsuru au doi, molo adong manang isa na mabahin lomo ni rohana di amai, botoon ni taringot di podai. Manang na siya debatai, manang na siyan huhatahuni, siyan rohakku, sadiri, songon na nidok ni surati, akka batang aik na manguludo mabaur siyan pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na sohatu dosan, na sokal jala na bonar, dialo hodo nagijang marroha, jala dipati bohodo na serep marroha, alani ihu pangido hami tuho, say ramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang roha nami, alai togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok jala burju rohanami diadopan ni halak saluhut ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mamu. Mari dimahita.
Tatangihon ma patik ni debata, ima patik parjolo dohot lapatanna. Ahu do Jehova debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatan ni odo. Ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa na adong. Atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobarto patik mi. Amin. Mari dihita. Tatopotima dosata. Ale Tuhan debata nabadia jala na bonar, para si roha jala partaluk ni roha jala na basar doho, say marpangulahi maroham midahami, dibaheni say sesa masude dosa nami, dangadong nahupangasahon hami dukon ni asin ni roham, hatigoran pinatupan ni anak mudo nahupangasahon hami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata bagabaga taringot tu hasesan ni dosa. Adong do dihita si tuan ni malim si songoni, nahudul di siamun ni habangsa ni hato,
hatongamon di banua gijang di baheni tarbahin ibana do panguluhon ro di ujungna akasadok ro tu di bata marhite-hite ibana na mangulu do ibana totong asa ditangyakon na sida hasangapon madidebata na digijang. Amin. Kor punguan ina.
Mari di mahita. Epistel di parminggota di bagasan sadarion imanan yenet sian Yohanes onom ayat 24 rodi 35. Tajahama margati soring. Asadung di ida natoropi narodi si Jesus nang akka sisian nape dibongo ti mamuse akka parau jadi roh tuhuta Kapernaum mangalului Jesus. Dungi ni na Jesus mamangalusi na sida. Natutu si tutudo na hudokot tuhamu, dilului hamu pe au, dada ala naung dapot rohamu na tadday. Tung ala ni nabo surido hamu na mangalang roti. Dungi ni nanasida mamado ibana, dia ma bahenon nami asa ulahami akaulaun lomoni rohani debata. Dungi ni nanasida ma asa dia matadda bahenonmu si ideon nami asa tungporsea hami diho aha diulaho. Dungi ni na Jesus mamado na sida natutudo hatako tuhamu apala si Musa mangalehon tuhamu roti na sian banua gijang damangido na mangalehon tuhamu roti si tutu na sian banua gijang. Gabe didok na sida ma saitong malehon tuhami ale Tuhan roti si songoni. Songoni masahatna martua dona tumangihon hatani debata jala naung peopsa. Amin. Kor na poso bulung. Na poso bulung. Dari. Marid de mahita. Do
Tidakon maha porsiaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suhatudosan na tumopalangit doho tanu. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabiat siya to di porbadia adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hao pinor silang na tuat tuban watoru dung di tanom na mula mangolu diari patuluhon na manay tu surgo lauhudul tu siyamun ni debata Jehova amanay pargogo na suhatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia jaladong sadahuria na badia huria topan yala Kristen akan na badia dohot dihasisan di dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogo daging hala naung mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Titing tabigi matiting namasa di bagasan mingguon. Shalom. Tabigi matiting namasa di Huriata Minggu 4 Agustus 2024. Naparjolo namarragam. Guar ni minggu tasadarion ima minggu pasapuluhon dung Trinitatis topik minggu debata mengalehon sagu-sagu hanguluan tubang sona. Di bahasa Indonesia Allah menurunkan roti kehidupan bagi umatnya. 2. Pertangyangan wilayah. Di Patu Pahuriata do pertangyangan wilayah 2 di hari Selasa 6 Agustus 2024 masuk pukul 10 sia 00 wita di bagas ni keluarga Amang MN Sinaga SE Inang ER Boru Butar-Butar. Nama ringanan di Jalan Bandara Baru Kompleks Otban Blok F nomor Tolu Asa Roma Sude Ruas ni Huria wilayah Tolu ruas nang parhaladu dohot keluarga madohoti ulauni. Tolu titing neng marbagas pamasumasuon pardongas saripeon titik parjolo dohot paduahon. Neng majalo pamasumasuon pardongas saripeon ima Renaldo Saragi anak Niamata Sudirman Saragi Tubuh Ninata Sancetaili Boru Sipayung. Nasian Huta Jalan Makassar 2 Blok A nomor 40 Perumnas Sudiang wilayah Sada ruas HKBP Tamarunang Resort Tamarunang distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur. Dohot Oroanna Herniela Tiara Utami Boru Girsang Boru Niamata Otniel Jaha Tubuh Niinata Hermin Sian lingkungan Kampung Baru nomor 2 Kelurahan Hasanuddin Kabupaten Maros. Ruas gereja Pouk Jemaat Lahairoi Lanut Sultan Hasanuddin Mandai. Pamasumasuan pardongas saripeon ima di hari Sabtu 10 Agustus 2024 pukul 10.00 wita di gereja HKBP Tamarunang Resort Tamarunang distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur. Jalarodo udangan ni keluarga tuhita saluna ruas ni Huriata. Saya tuhatama nama masu-masu ulauni. 4 PA Remaja Naposobulung HKBP Tamarunang. Di Patupa Huriata do PA Remaja Naposobulung HKBP Tamarunang di hari Sabtu 10 Agustus 2024 masuk pukul 10 sia 00 wita maringanan di Garejaon. Asa Roma Sude Remaja Naposobulung di ulauni.
5. Rapat evaluasi kategorial seksi Dewan Semester Parjolo tahun 2024. Pinabotohon ma tuganup kategorial manang seksi dohot Dewan ni Huriata asa patupahon rapot evaluasi program kerja dohot anggaran semester Parjolo tahun 2024. Hasil rapot evaluasi di Jalo Parhalado ma paling lambat hari Kamis 8 Agustus 2024. Onom belajar katekisasi Sidi. Diberitahukan kepada seluruh anak belajar katekisasi Sidi untuk mengikuti pelajaran katekisasi Sidi pada hari ini Minggu 4 Agustus 2024 masuk pukul 17.00 WITA di gereja ini. Diharapkan kehadiran seluruh anak Sidi mengikuti kegiatan tersebut. Ruas Namar Sahid Parhalado dohot sudir ruas Nihuria HKBP Tamarunang manangyakon ruas Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saya tuhatama na mga leon hamalumon dohot hahipason. Mulu adong siyan ruas ni Huriata na marsay di Jabu manang di rumah sakit asa di Pabuama tu Parhalado manang tu Padita. Ruas na marsahit Augusta Christine Borusianipar wilayah Tolu perawatan di Jabu. Amang Situa Ade Siregar wilayah 2 perawatan di Jabu. Walu ruas na ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun Turuas Nihuriata nama ulang tahun siat tanggal 20 sia Juli 1 4 Agustus. Saya tuhatama na mga lehon pasu-pasu dohot gajang niumur suang-suanginang hahipason. Ruas nama ulang tahun sada amang C Sitanggang 30 Jilu wilayah Tolu. Amang Situa T Rumah Horbo SE 30 Juli wilayah Tolu. Hosea Immanuel Pajaita Naposobulung 31 Juli wilayah Tolu. Julio Partahina Bolon Sitorus Sekolah Minggu 31 Juli wilayah Sada. Putri Parti Agustin Panjaitan Naposobulung Sada Agustus wilayah 2. Amangka Manurung SE Sada Agustus wilayah Tolu. Inang S Boru Hutagaul 2 Agustus wilayah Tolu. Inang HR Boru Huta Barat SPD 4 Agustus wilayah Sada. Poda Tolu ayat saplonom di tangan nasiamu do gajang ni umur jala di habirang na do hamorao dohot hamuliaon. Sia ulang tahun pardonga sarepeon Parhalado dohot sude ruas ni Huriata HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun pardonga sarepeon tu ruas na merayahon siang tanggal 20 sia Juli 4 Agustus. Saya tuhatama na saya toktong madang leon pasu-pasu tu keluarga nasida. 10 ruas naro tu parmingguon. Minggu 20 Juli 2024 ibadah umum 137 halak. Minggu 20 Juli 2024 sekolah minggu 56 halak. Senin 20 sia Juli 2024 pertanyaan wilayah Sada di bagas keluarga Amang MFD Siregar AMD Inang E Bor Simajutak 20 halak. 2 Parhepengon. Parhepengon ni Huriata boi mata bereng di titing Parhepengon nadong di Hitabe. Songonima titing ni Huriata di bagasan mingguon tatangya komai asagabe pasu-pasu dohot las ni roha di hita terlumubi gabe hamuliaon di gowarni Tuhata. Amin. Kor Pungwan Ama.
Taputi atas yang buku ede nomor 723 ayat sada dohot udutna hut mahita apa pengupilian pilihan sada dohot 2.
Damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Damang dainang haanggi nang pinaribut na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tahalason jalata jakon ma hatani debata nagabe bohal ima na dienet sian. 2 Musa bidu 10 mamuka sen ayat 2 tolhas tu ayat 8. Asataja hama manginang marsika soring sia kami ma ayat 2. Jadi marmut-mut ma sadok luhutan ni halak Israel dopak si Musa dohot dopak si Aaron di halongonani. Dungi ngina Jehovah matu si Musa. Ida ma paroku ma tuhamu dan sagu-sagu sian bano gijang. Asa ruar bangsoi jala di papungu sae sadari nai. Asa hujuni nasida manang turuton nasida patiki manang dang. Dungi jiduk si Musa do si Aaron matu sudialak Israel bo dari omma botomuna Jehovah parwarok kamu sian tanu Mesir. Akup ni diduk si Musa ma molo dilehon Jehovah juhud panganomuna bodarion jala botongan mangan sagu-sagu manogot nei ala naung dibege Jehovah parungut-ungutan muna namar mungut-munguti hamudupa ibana aitung isi ma anggohami pola dada dopak kami hamu marmungut-mungut dopak Jehovah do idu yang go sahatna horas madhita damang dainang haanggi nang pinaribut na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus memang asa umdinggan tapeop tatusi turpukon ikon borhat dohita amang inang sian tiki panopaon didiki di topa di bata saluhutna isini portibion dang naholan di topa di bata alai disarihon de batado ganup na tinopani de bata. Tuhan bukan hanya menciptakan seluruh isi bumi, tetapi Tuhan juga menjaga dan memelihara setiap yang sudah Tuhan ciptakan. Alani jot-jot tabegia manginang arupidung na martonga-tongani langit naso manabur alai manggotil do dilehon Jehovah aru bunga naso manunun amang inang alai marpahayat do alani akabunga taida gabi uli. Kita bisa lihat bunga tidak pernah menenun untuk dia bisa memakai pakaian. Alai di parade de batado akan narikot di ganup na tinopana. Jala mulut abereng musia manginang sian panopaon hari penciptaan yang pertama sampai yang keenam. Manusia atau manusia
adalah yang diciptakan yang terakhir. Nomor 8, jolo radedo sude asa ditopa debatama manusia. Dang na parjolo ditopa debata manusia, asa gabedohot manusia mangurupi debata para dehon manopa asa adong di portibion daw. Alai jolo radedo sude baru ditopa debatama manusia. Alani mulut aingot diaka hita ganup nanunga makatindakon hata porsyaw na manginang ditiki lau marulona badia didok idama nunga rade sude ida jaladai hamuma dengan basani debata sianon bui berengota dak kita habe na parade hondi hita, bukan kita yang menyiapkan untuk kita. Alai ulota ahado mar pakirimon holan tu debata sabing. Tugas kita hanya satu, menyerahkan totalitas kehidupan dan meminta penyertaan Tuhan di dalam kehidupan. Isi namang boto ahana masa sugut unang maju sugut amang pandita. Sipul par mingguanon isi namang boto ahana masa tonga-tonga nguluna. Dangadong siya kitaw namang boto ahana masa tonga-tonga nguluta. Alai na jota peop di bagasan ngoluta marhiti pakirimon marhiti haporsyaw na mangulu tutuhan debata di sarihon debatado ganup ngoluni na tinopana. Damang dainang haanggi na pinaribut na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus turpukon udut ni jamita di hari Minggu na salpudo. Songod dia Tuhata Yesus Kristus na paradehon akan narikot tu 5.000 halak. Ala adong asini rohana dung diida na mangiuton ibana asima rohana dilehom ma jala disiboy berengota Tuhata Yesus Kristus dang naholan na dido ibana asi rohana alai diulahod do asini rohana nanunga di hatahon. Songoni diturpukon. Begitu juga di nas ini kita bisa lihat bagaimana bangsa Israel ketika mereka ditindas di pembuangan di Mesir, ditongos di Batama si Musa, paingot ma bangsoki, ingatkan bangsaku itu, mereka adalah bangsa yang terpilih. Ketika mereka meminta untuk aku melepaskan mereka, maka mereka akan lepas dari tawanan. Jala idu na diulahon na sida marhiti na dipaingot si Musa. Dipangido ma ale debata si maroham di hamion palua mahami. Didikinunga di palua satok kito amang inang las ni roha na adong di ngulu ni bangsoy. Holan naro si taonon otik langsung do na diulahon ima mar mungut jala haruar do hata Tuhan debata na kejam tumagom mahami mate di habuangan daripada di pakaluar hami ape neng di pamate mahami di tikion ima pemahaman holan alani berpikir secara logika, bukan berpikir secara iman. Damang dainang na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dang buy amang inang tatu si sakap ni dibata molo marsor mindo hita tu pikirata. Alai ikun marsor mindo hita. Sian haporsyaon na mangulu tutuhan debata asabuy taida asabuy ta halason asabuy ta jakon pambahenan ni debata ikon idu nabuy peopota jala idu natarida diturpukon di ayat 2 parjulu sahali didokon jadi marmungut-mungut masa dok luhutan maka mereka bersungut-sungut alaniaha dangadong haporsyaon na mangulu alai ungut-ungut nei
Ditangihon de bata do, ditangihon de bata. Didok de bata tu si Musa, paingot na sida, marsugut, ikon leonok kusian gijang. Ima roti mana. Sedikit saya katakan roti mana adalah seperti ketika saya gali-gali lebih dalam lagi taringot tutur pukon, kita bisa bayangkan sudido hita tahe mamboto di Luaton, salah satu ciri khas oleh-oleh dari kota Pare. Sudido hita mamboto mantau, iya mantau, iya. Mulu di Medan didokot doon roti bohong, agak balgai bana, alai ditiki dibuka kosong isina, alai tonggi, jala hola sadape dipangan, boido bosur, iya. Hanya satu saja. Oleh karena itu kalau kita bisa lihat di beberapa tempat seperti mantau, itu bukan hanya satu untuk di setiap yang menginang boido tahe dialang mantaui tanpa digoreng, bisa kan? Iya. Tetapi bisa diolah lagi. Iya. Tinggal dibuat bluben atau dibuat minyak, digoreng, wah, langsung dia kriuk-kriuk. Itu tahe agak garing dia. Tabu apalagi mau donganna kopi dohot teh manis. Amin. Ngamalih kamu? Rapita. Anong. Iya. Kita bisa bayangkan begitu. Iya. Tabayakum amang inang hipal masada di lehon. Di parlehon de batama sia gijang. Jala idu nadi halason. Itu seperti gambaran roti mana. Alay naneng berengot tamarhi di turpukon. Molo tabereng musin nakaning epistel. Holan na tiki male marungut-ungut. Ditiki bosur baru ma dilului de bata. Idu na boy berengot ta. Karakter ni bangso Israel. Alay tong doa sini rohani di bata tong luar biasa doa sini rohani di bata, sungguh luar biasa kasih karunia anugerah yang Tuhan sudah berikan dan Tuhan sudah janjikan. Alani kembali mahita tupudi amang ginang dohono nami sona parjolo nakaning dang naulan di topa di bata saluhutna na adong di Portibion. Alay di sarihon Tuhan di batado. Dang naholan di sarihon di pasu-pasu Tuhan di batado. Ay ido na ikon tahalason. Alan ido amang inang marhiti turpukon di paingot maganup ngoluta marhiti topi minggu ima na mandokon tuhita debata mangalehon sagu-sagu hangoluan tu bangsona. Di dalam bahasa Indonesia dikatakan Allah menurunkan roti kehidupan bagi umatnya. Memang molo logika portibi ikondohonot tado si panganon ido na rikot. Ale molo logika partotion ikondohonot tado dilehon de batama anakna na sasadai asa ganup na porsia boy gabe parjabar di harajaon ni de bata nunga tajaloy nunga tapi opi nunga ale persoalan na suku-sukun di ganup ngoluta nunga tahangoluhon Yesus na dilehon de bata tu bagasan ngoluta. Ini menjadi pertanyaan. Buasa doon namin songoni, salah satu sifat na boy berengota molo di HKBP tamarunang saya yakin on ruas na tarpasu-pasu do sa luhut na. Amin. Molo tabereng di luat na asing, salah satu karakter na boy berengota ima bersungut-sungut. Ali boy tabereng satu kinamanginang ahado dasor ni halak marsungut-sungut, ahado dasor ni halak marungut-ungut holan sada ditiki mar sormin ibana tu sormin dang dirina idaonna mar sormin ibana tu sormin ngoluni donganna do berengonna ujungna dakya puas jala gabe maol mandokon mauliate iduna jujud na boy berengot ta di tonga-tonga ngulut ta ganup
Ketika seseorang bercermin tetapi yang dia lihat adalah kehidupan orang lain, maka selalu kita dengar enak dia ya. Itu. Jadi ya aduh di tiki makubasi kami di sada inganan dang di Seoul di luar na asing, ketika kami masih baru masa tohonan 2 tahun, adung masalah ruas mandok tu kami. Tabu amang bah kebetulan ruason ibana pimpinan perusahaan di PKS pabrik kelapa sawit. Maka tayo mahami marsyariya songoni do koma. Tabu do kapat ito na temang buasa mang doko na amang songoni. Ido amang bah mengulah hulan hari Minggu do. Imana parjulukon bah ido ate. Baru ama musia amang. Bah mula dong pesta. Langsung do 7 lumar amang. Ido. Bah ido ate. Molo mars panganon amang bah dilehon di parade tu amang mak ido. Bah ido ate amang baru hudok koma ngasai be amang asa hudok koma tola amang ula amang tabu dola amang bah hudokon puasa gabe pimpinan perusahaan iya husukun tuhamu hiadu pimpinan perusahaan hona hata bah dang mungkin amang bah apalagi mulu contohna adong pesta di huria di jauh hamu tu huriai hona hata do hamu badang amang dah malahan diulusi dohamu itu. Jadi songon dia do amang mauludang songonon martukar mojo hita ali do honoku uloku ahame amang uloku padita na parjulu sali do honoku ikon ganup tiki manangyakon ruasu Roma ibana tarhona ruas tangyakono namang ngulun iba pe sipata jarang do ditangyakon na paduahon ikon sudido botoon padita margani ruasna bah itu emang napa duluhon ikon sudido botoon ni padita goar ni ianakon ni ruasna bah amu siamang jalan parpudi iba nama nadi goari full timer pangula nago tiki satabi amang mungkinkah karyawan maju hamu jam 3 pagi bah, pas lagi tabu-tabu na modom dia emang dabu acara na dabu ya rosugut molo di ulahon partodiun kapan jemaat membutuhkan dia harus siap bah itu dia emang jala parpudi hudokom mah arani dua mang ditiki marsormi kita unang mah tungoluni dongat tataida alai tungoluta mata ida asa tadok anong tu debata mauliatema ale Tuhan ganu parenggoluon adong bedo amang inang si taonon dohot las neroha jala ido na diguari dinamika kehidupan ale buhado hita makalason pandonganion ni debata pangaramotion ni debata dohot pasu-pasu na pinaradi ni debata jala molo tabereng nama sa didikyo namang inang molo dison porsyado hami ganup akaruas keluarga na tarpasu-pasu ale di luar na asing olo do jok sipata binege akaina memperbandingkan amat tanah molo sondang adong amin itu asing ate amataku na on nasusaan songonon api binere nga mata ni halakan na burjuan luar biasa olo si pata diperbandingkan songoni amata itu olo si pata memperbandingkan inatana tarlumobi akayanakon jod do binege bapak ini tak kayak mana lihatlah bapak orang sana itu pak luar biasanya bapak entah apa bapak ni halakam bapak ima unang be na adong diho etoko kami bapak oto amang inang na jod na masa memperbandingkan hobar tu pikiranna dan memperbandingkan hobar tu sakap ni debata alani i adong do diguari guarna amang inang adong do narikot alay adong do na rumikot jalan na mamboto rikot
manang rumikot isi do. Hita do mambotoi manang debatado. Alani kembali mamuse tupu di hita manginang. Dak kita na punasa ngulut taon. Debata na manopa, debata na mandongani, debata na mangaramoti, debata na punasa ngulut taon. Ulot taahado, makalason pandongani ni debata. Makalason pasu-pasu ni debata, madalani nguluta di bagasan pakirimon na mangulo. Damang denang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, ima karakter na adong di bangso Israel. Alani jut na sida tartuktuk, sian Mesir, di pasu-pasu debata, langsung lupa diri, madabu, tu pangujunan, ujung na muse, tartaban, tu Babel. Di Babel, tong songoni, dang ditada nasida ise ibana, ise debata na punasa ibana. Jojot do amang inang buhi tabereng di bagasan pardalanan ni ngoluta, namasa si songoni. Alani dipaingot maganum ngoluta, marhite turpuk sadarion. Debatado na mga leon akan narikot, dohot narumikot di tonga-tonga ngoluta. Molope dipatudo songon tusada sagu-sagu, nang marlapatan may amang inang buhama saluhud na tinopa tarlumobi manusia ikon mangan. Salah satu kebutuhan hidup adalah untuk makan. Alay moloboy tapahebang otik amang inang tasukun tu bagasan ngoluta buhado sa estong na ngolutaon. Hidup untuk makan atau makan untuk hidup? Hidup untuk makan atau makan untuk hidup? Kita do mengevaluasi ganuk ahananain gabi alusta. Molo hidup untuk makan, memang ikon songonido hita. Manang makan untuk hidup, memang ikon songonido hita. Hita do na mengembakoni di bagasan ngoluta amang inang. Alai saluhut nai ditikilau talapati saluhut na dia do sestong na dihirim di bata. Parjolo sahali tapi opma hapor siyaw na mangulu na pinaradeni debata. Mulai hidup untuk makan, ngulut tahun lalu mangam maturus. Kalau hidup untuk makan, ale kalau kita makan untuk hidup, asa mangulu do hita, lo mangula saluhutna, aka ulau na pinaradeni debata. Alani kembali do. Alani marhitur pukoma amang inang dipaingon maganup ngoluta. Songon nakaning sampai usurat, songon edeni punguan ama nakaning mulung salah nakaning baga panarik na yate amang patun hanguluan tois hamaguan itu nakaning perjulo tahe amang patun hanguluan tois hamaguan alai langsung do dirokon salele ko di tanoon pati goroham salele ko di tanoon pati goroham molo dang di portibio be dang bui be tapati gorohata itu alani marhetur pukon luar biasa do namang inang mambohali ganup ngoluta asa takasma tatada ise hita di debata ise debata di hita dak kita amang inang na umalo paradeho narikot di tonga-tonga ngoluta debatado na mamboto akan narikodo na rumikot di tonga-tonga ngoluta molo pe ikun bolusat ta arsak si taonon na diboto debatado na ikun tu debatado hita mangalu-alu jala mangido pangurupion tutuhan debata molo marhiti hapor siaon na mangulu jala naradido debata dang naholan mandongani hita ale pa keluar hok kita jala mamasu-masu ngoluta asabu ita adopi akan namasa di tonga-tonga nguluta alani halasoma amang inang jakon ma debatado sagu-sagu hangoluan. Yesus adalah roti kehidupan na pangoluhon ngoluta molo taringot sis panganon na adong di portibion marlimit day di pangan arian nga ikon male musie budari alemolo nunga ta jakon ta hangoluhon amang inang ima Jesus roti hangoluani
dang tatadda be male, dang tatadda be arsak, dang tatadda be sitaonon alaina adong di bagasan ngoluta holan sada mau lihat mah ale Tuhan didongani ho kami mau lihat male Tuhan marsormi kami marhiti sitaonon asalam takas utada kami diri nami asalam takas mangidu pangurupio kami holan tuho sabing alani halasoma amang inang jakomma dipasu-pasu Tuhan di bata manguluta saluhutna amin martangia kita mau lihat mali Tuhan marsaringar hatam di tonga-tonga parminggon nami di tikyon marhiti hatam mali Tuhan di bata di paingot to hami totong asa unang mahami mangulu di bagasan parngoluon nago ungut-ungut ale totong mahami madalani ngulu nami di bagasan pakirimon na mangulu terlumo bituhan di bagasan parngoluon na gok mandok muleate tuho sabing alana hodo ale Tuhan di bata na manop pahami jeladang na holang ditopaho hami ganup ale Tuhan alai di sariho kodo ngulu nami di para dehodo akan nariko do narumikot di tonga ngulu nami dang di pasidiko hami alai di sodangi hodo ngulu nami ganup marhiti bohim dohot dia perkodo tangamu nago abadoni mamasu-masu pamatang nami ngulu nami ganup aka ulon nami pele Tuhan di bata alani male Tuhan di bata lam ajari hami mameop uhud maka ngoluhon hatam di sisi ni hasyanganon asa pui mahami ale Tuhan di bata gabe sibuhan las roha jala totok kami mangulu di bagasan las roha nasiako ditikio pele Tuhan di bata di buah kami gomos di bagasan tangyang nami saluhut na ruas ni huriam HKBP resort marunang narap marminggu dohot kami ditikyon manang na ikon marminggu marhiti live streaming totong maho na mamasu-masu ruas miale Tuhan di bata terlumobi di hami na pungu ditikyon oleh Tuhan di bata maragam do tutu oleh Tuhan na jut masa di tonga-tonga ngulu nami olodo sipata hami naeng tartuktuk alai dang di poluaso hami madabu dang di poluaso hami tartuktuk totong do di paingoto hami ganup ale Tuhan asaholan na mga sahoko mahami asaholan mangalu aluholan tuho sabing mahami ale Tuhan di bata alani lam ajari hami Tuhan mameop uhud maka nguluhon hatam di tonga-tonga ngulu nami pasu-pasu saluhut na ruas ni huriam di parnguluon na dohot diaka ulon na pele Tuhan di bata moluadong na di bagasan arasak si taonon apuli na sida ale Tuhan di bata talumobi na di bagasan para sahiton ale Tuhan ima Agusta Christine Boru Sianipar na bosom amanami amang situa adi siregar yanakon ni huriam at madeva Kalef Arjuna Sianturi totong malit Tuhan di bataho na mamasu na sida na mangapehon tanga munago habaduni mangalehon hamalumon di tonga-tonga ngulu nasida so ni pele Tuhan di bata di hami saluhut na le Tuhan di bata totong mahami sodangi roha do pikiran nami lehono muakalas ni roha di tonga-tonga ngulu nami so ni pele Tuhan oras ni huriam na di bagasan saminggon di bagasan las ni roha imale Tuhan di bata na tabayho bilangan ni umur di tonga-tonga ngulu nasida ima di C sitanggang na paduahon ali Tuhan di bata ima di naposom amanami amang situati rumah horbo Hosea Immanuel Pancetan Julio Partahi Nabulun Sitorus Putri Parti Agustin Pancetan amanami amangka manurung SE inanami inang S Boru Hutagaol inanami inang HR Boru Huta Barat SPD postur hanami le Tuhan di bata dilioko tabba bilangan di umur di tonga-tonga ngulu nasida saluhutna totong do ditabaiho aka las niroha
di tonga-tonga nguluna saluhut nale Tuhan di bata songonima dihami saluhut nale Tuhan di bata totong ma pasu hami saluhut na ruas ni huriam HKBP Resort Tamarunang talumobi Tuhan diaka program ni huriam pele Tuhan di bata hupa sahat tamima tutangamu nago habadoni asahoma na mangajari hami saluhut na akana bosom aka parhaladom talumobi paingoton ruas ni huriam asa totong mahami di bagasan sada tangiang di bagasan sada ulaon totong marpakirimon holan tuho sabing ale Tuhan di bata jelma pardosa dohami na badia doyang go jumolo sisa saluhut na dosa nami asa talup hami haboran ni pasu-pasum mga sahon goan anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Tapuji Tuhata mari de mahitasen bukri nomor 610 uhud ma tapasahat piliata. Tuhan Yesus, sudah
Tatangnya koma peliata ali di bata amanami na di Benua Gijang hodo harorwani saluhut sile honle honadenggan do na solibasa na beliutus hu pasatamima siana nilomi tuhami pilihan nami tuho sejalo mekabe uap nucus dujulum pasu may jaramoti asau huparasya kami pilanun pati buluh narajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami godang nisi leho-leho mi tuhami asalam gir-gir hami manduk muliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale manami na di Benua Gijang sai pinurbadia maguarmu sero maharajamu se saud malo maniroham di Benua Tongon songon na di Benua Gijang leho matuhami sadari onongoluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dong amartua satu kami una kami togi untuk pengujunan palua mahami sian pangago mula mahamu di bagasan dami jalo hamuma pasu sian Tuhan di bata di pasu jala diramoti Tuhan di bata maho di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaur hom madamena tutotim. Shalom, selamat hari Minggu mak di hita saluhutna.